Le cadre est un Cannondale Scalpel SC Team de 2014 en 29 pouces. Le vélo pèse 9 kg 500. La fourche est une Lefty Carbon XLR en 100 mm 29W hybride. L'amortisseur est un RockShox Monarch XX Full Sprint Remote en 100 mm. Le dérailleur est un SRAM XX1 Type 2 RBC. La cassette est une SRAM XX1 10-42 dents 11 speed. Le pédalier est un pédalier de Cannondale, un hologramme SI BB30 XX1 32 dents. Les pédales sont des pédales automatiques à 4 faces de Crank Brothers. Ce sont des E99 Beater 1. La selle est une selle spécialisée. La tige de selle est une FCA Force Light en carbone. Les pneus sont des Michelin Wheel Grip Advanced Technology 2.0. Les jantes sont des Envy Carbon 29 XC. Le moyeu est un moyeu Lefty qui a été changé récemment, donc je ne peux pas savoir la référence, j'en suis désolé. Les grips sont des Cannondale en noir et vert en caoutchouc dur. Les freins sont des Avid XX en 180 et 160 mm. Les shifters sont des SRAM XX1. C'est une commande RockShox pour bloquer les fourches basiques. Toujours pareil, frein Avid XXX en 160 et 180 mm. Ce sont des disques Avid, mais ils ont été aussi changés, du coup je ne peux pas savoir leur référence. Cause a sight from my soul.